Ladies and gentlemen, welcome to Pillow Talk, Wednesday night for lovers. Con ta bay, mi chuchinan? Nice to Bon, have bon. you. Ah, hello, Bon, hello. anos ta fantástico. Greetings from Nueva York, greetings from Holland, and greetings from Aruba. Hopi great pa tin boso tur akinan awe. 2 siman pasa nos tabata aki na Soppy Mix y nos ta atrobe. Nos tin un topico hopi interesante awe nochi. Siman pasa nos a cuminsa basta hot cu side chicks y awe nos ta sigui tiki mas verdieping, pero e biaha aki nos ta papia di e soulmate. Esun ey cu ta pone bo curason bati. Tiki tik tiki tik. Of no? Asina mes, amen. Bo sa, ora a mas Richard di soulmates, bo tin diferente tipo cu nan. Nos tambe papia un tiki di nan. Bo por expand the information asina hopi, pero, however, nos tambe mantene e tres nan cu nos tambe papia di, toch? Soulmates, karmic, anto twin flames. Ta tres nan ta. Dus basta interesante informacion di nan. Ban wak si nos oyentenan ta relate, si nan mes tin nan soulmate, nos tambe show e poll, nos ta puntra abo a haya bo soulmate y contesta. Pa nos wak na final di anochi, cuanto di bosonan di berdad a conoce boso soulmate, boso twin flame, of boso karmic partner. Bon, ken di bosonan ta bay cuminsa anochi? Who is gonna start with the soulmate information? Ariana? Ami ta haya cu Dina eigenlijk su ultimo biaha cu nos a papia, nos a verdiep, asina nice den side chicks. Anto nos awor nos ta papia over di con ta bay for the being a side chick to the main chick or those who want to remain side chicks. Anto toch wel cu nos por splica e soul ties or a karmic connection or a twin flame connection cu por arise den momentonan asina cu ban pone asina bo por yega na un momento cu bo por ta di side chick, pero yet toch bo a hasi un conexion cu ata bo tin un soulmate of ata bo cu un karmic partner. Anto what does that mean? So mi sa cu Dina tin ele asina nicely said cu mi ta pasa e palabra pa Dina, pa Dina por splica nos un tiki mas over di soulmates. Laga mi hinca asina. Soulmates, karmic, con ta yama karmic soul Karmic partner. Connection? Karmic, Anto karmic twin ties. Flames, nan ta mi ta cuminsa cu esun di mas mellow, cu ta soulmates, cu bo por haña riba diferente nivelnan, ok? Como cu amiga, amigo, romantic, family. Bo tin e connection ey, bo ta sinti. No ta necesariamente mester sexual, no? No. Mi ta sinti mi ta papia dos biaha atrobe, no? Si, no? Nos ta papia un tiki burachi den mic nan kita pret. Si. Bueno, soulmates pa mi, hopi di nos a sinti. Ta e persona cu bo ta para dilanti dje, ey, nos ta traha bon cu otro. Nos ta casi pensa alike. Cos ta, hasta tin soulmates ta casa cu otro, meestal nan ta casa cu otro. Okay? Nan ta tin famia hunto. However, e soulmates nan hopi biaha nan ta mas platonic cu romantic. Si, tin, Dus no ta casa, berdad, nan por tin un tremendo conexion, pero ta mas focus riba platonic mas cu romantic. Si. Esey mi kier a bisa cu un karmic connection, bo no, e no ta platonisch. Bo ta definitely sinti e persona, biba e persona. Candela. Aha. Y e no ta necessarily sexually. No. Bon, e karma ta mas intense cu e soulmate. Si, e ta meestal toxic. Si. Karmic connection ta meestal toxic. Si, anto karmic nan, loke mi a ta short-lived. Esey nan normal no ta Ta involved caba. den un relacion langdurig. Si, bo tin cu maak mee algo cu e persona. Twin flames, esey ta un di mas intense. Anto, un hende bin serca mi bisa mi, "Mi kier stop e relationship, cu mi no por mas, ta mucho intense." Mi ta bisa, "Bay cu Dios." No ta caba. Twin flames ta wordo conecta cu yin and yang, masculine, feminine. Nan ta bisa cu twin flames ta un soul split in dos y nan ta bay den e environment y nan ta busca otro. Nan ta busca otro y bo ta sinti. un bek ora bo ta ku otro. Si, anto ta un twin flame so bo tin. Bo por tin varios soulmates si. Ah. Bo sa mi ta No, papia e ku twin flame meneer. e ta zona mi mane un kos di mane un fire and ice. Dus bo ta e awa pa su kandela i e ta bo kandela pa bo awa or something like No, that. No. twin flames ta un soul ku ta split. Anto bra nan ta kana nan kaminda, paso nan tin ku di biba nan bida, nan tin ku krese, nan tin ku siña. Anto bra ora nan haya nan klik, dus nan yin ku nan yang, nan ta klik ku otro. No ku nan ta e awa ta paga kandela, of vice versa. Yeah, Si, pa mi por pone gradually, soulmate ta praktikamente balansá, trankil, peaceful. Karmic ta kandela pero toxic, mayoria biaha ta toxic. Twin flame ta intenso i no ta kaba nunka. I mi ta papia ku un meneer poko dia ku ta very much into buskando su twin flame, pasobra su second twin flame, pasobra e tabata kasá ku su twin flame, el a fayesé. Anto e ta bisa mi, mi mester tin un second twin flame, mi ta sintié. Anto bra mi ta bis'é por ta mu nos a evolve. Por ta. Ku por ta bo tin mas ku un alma. Wa pasobra nos por hib'é mas einan pero nos ta want'é te aki. Reenkarná tambe, pasobra nan sa bisa. Dus twin flames ta wòrdu e synonym ta mirror, kon ta bisa aki? Wara mi tin skibi nan. The your soul mirrors each other. Dus bo ta mirror souls, dus ora bo wak otro, bo ta wak, you look at each other. Ta manera twins, pretty much. Si. Bisa mi. No? Wak, No, twin escucha, flame no. Tambe e ta sexually. Meestal e relashonnan aki ta dushi. Nan no ta karmic. E ta bira karmic ora ku e hendenan no ta komprondé ken nan ta. Si. I twin flame, bo sa ki mas zuiver di twin flames? Twin flames nan ta pusha otro pa krese. Si. So esei mi ta bai mi ta wara un tiki, paso mi ke pone tips nan, pasobra tin hende ta raak confused, pasobra op een gegeven moment bo tin bo mester sa kon pa deal den un relationship bo twin flame. Okay? E no ta un normal relationship. Anto un dje tip nan ku mi ke duna hende da, ora ku bo ta bo sa ku bo ta ku bo twin flame, bo mester sa kon pa stima bo mes. Bo ta sinti tin e flur ta den desbalansa, no bo no bo bai take care di bo twin flame. Bo tin ku take care di bo. Anto bo tin ku laga bo twin flame den su process. I si su process ta ke ke bai laga bo, lag'é bai ku Dios, e lo bin E bek. bin bek, logisch. Si, echt. Dat die un verse ku m'a skibi, pues esei ta echt un full definishon pa twin flame pa mi. E ta bisa, "The purpose of a twin flame is to speed you up your growth, release wounds, remove blockages, and lead you to true self-love. Become a higher version of you." Dus esei ta e goal di un twin flame. Ma esei hopi bunita. Mi ta kier share. Ma esei di soulmate ku karmic tambe kon nan a koi full e definishon di e soulmate, e karmic partner of a twin flame. I nan a pone den dos zin ku ta basically bisa tur kos ku ta. E ta interesante ku si un twin flame nor varios biaha ta romantic, un soulmate por ta romantic, pero por ta platonisch. Anto manera Dina bisa, karmic ta total toxic. Mi ta sigur nos oyentenan afó a enkontrá nan mes ku un karmic partner ku ta super kandela, kandela, fire, fire. Bo no ta por sin dje, pero bo ta uncomfortable kuné. Anto e ta constant clashing, kandela te ku un punto ku bo no por manage ku otro mas. Dus mi pregunta pa bosonan afó, boso a yega topa boso karmic partner, boso sa mes? A Oh, mi bo si, sinti mi. ku mas dje? Pero mi bai laga Brian ku Ariano kontestá promé ku ami, pasobra m'a papia hopi. I nos tin ku bai Facebook, so nos tin Boso aki, boso aki pregunta. ku mi ke share ku boso, ora tin biaha bo ta un soulmate. Ku no ta eigenlijk loke abo semper ta buska of gusta, pero e ta. Mane, por ehempel, tin biaha, bo a yega pasa casonan di personanan straight, ami ta bay trece mi punto di vista LGBTQ, cu ta, tin biaha tin pare, tin personanan cu bo ta conoce y di repente henter nan bida ta straight, anto nan a conoce un persona, anto e persona ey a logra di lanta e parti homosexual den nan, of bo sa, e atraccion. Anto nan ta bisa, "Pero kiko e muher ta?" Por ehempel, e muher ta semper cu su homber, e ta casa, el a conoce muher ki ko a cambia. Ta pasa esey tin biaha, tin biaha bo soulmate ta den mesun sexo of den, por ehempel, sexo opuesto of con asina y e ta un conexion y e ta mane gewoon e ta algo cu bo no por splica, pero bo ta bisa, por ehempel, den cierto casonan ta mane hombernan cu ta conoce otro homber y nan ta bisa, "Pero ami gusta hende muher, ami no gusta hende homber, ta ki ta pasando cu e persona aki? Kiko ta hasi cu e persona aki mi ta desea cu e persona aki, of mi kier comparti cu e persona aki, of mi kier un relacion cu e persona aki, pero ami no gusta hende homber?" Ta cu tin biaha e soulmate of e twin flame por ta den curpa cu bo no ta expect. Dus e ta hopi contradictorio, pero ta e manera con universo ta traha. Si. Brian, ami ta kier contesta of comenta loke a caba di bisa, cu ta fantastico. Meestal, door cu e twin flame ta basa riba sexual, anto si e curpa nan ta di mesun sex, anto un di nan no ta gay or lesbian, or den LGBTQ group, si e no ta comprende ken e ta, e ta bring'e. Ok? Si un hende cu ta casa, anto el a topa su twin flame for di su marriage, e lo bring'e te muri, paso e no ta comprende connection. Ok? Esey ta trece no problema, situacionnan cu eigenlijk no mester tin den twin flames o si bo comprende ken bo ta. Si, e pregunta ta, bay topa un hende, ma nem Dina bisa, bo ta casa, feliz, tur ta great, anto bo ta topa cu hende y bo no ta comprende, pero e ta gewoon atrae bo, e ta trek bo back, sigui, sigui trek bo back, esey ta e twin flame, bo bisa cu e ta bo yin, bo yang, cu bo hañ'e por fin, bo a kere ta bo casa, pero ta otro hende. Lamentablemente, si bo no ta open spiritually, pa bo comprende, no necesariamente baha cabes bisa, "Okay, this is my life and it's it," pero si bo no ta comprende, bo ta bay keda bring'e. Bo mester tuma e tempo pa bo comprende e tres diferentenan aki, e soulmate, e twin flame, cu e karmic partner, pasobra asina nos por biba un bida mas yin. Yes. Mi ta bay riba Facebook. Mi tin hendenan cu ta bisa, "Welcome back, amazing souls, un beso, mi dushi, saludos" di un otro amiga di mi. Y mi tin un pregunta. Dus, opposites do not attract? Si. I believe that also. Opposite attracts. Un otro pregunta. Souls has no sex, toch? Aha. Ah, nice question. Exactamente. Exactamente. They have no sex. Dus, Esey pero, e definicion mas cla pa hende comprende ora nan ta enamora di otro hende, anto nan no eigenlijk no ta den bida homosexual of algo asina, no? Dus esey ta pasa. Yes. Anto, p'esey mes, ami ta hopi into different kind of relationships, such as open relationships, such as polyamory. Pasobra, si bo ta comprende ken bo ta, anto bo pareha ta yuda bo y sostene bo den bo journey, e no tin problema. Si. E bunitesa di un relacion, un cos cu ami ta siña tur dia y cu mil amor mi ta share, pasobra mi ta kere ta hopi importante pa nos parehanan sa, bo mester comunica, bo mester ta habri cu bo pareha, pa papia di cosnan cu. Por ta bo ta wanta nan den bo kurason òf bo tin nan patras den bo kabes wene ok mi mag di pensa esaki, mi mag di sinti asina. Sí, bo tin mag. Sintimiento no ke men ku bo ta kibra bo relashon, als het ware. Si bo tin un bon konfiansa ku bo pareha, si bo tin un bon relashon, bo mester por papia di situashonnan bon, malo i pió. I huntu bo sa traha riba dje. In this case nos ta papia awe di e twin flames, e soulmates. Por ta bo pareha di forever ta bo soulmate, pero e no ta bo twin flame. Not necessarily. And that's okay. Sí, mi ke mi ke continue riba loke bo ta bisa i e ta coordina ku un pregunta ku nos tin riba Facebook. Twin flame tin un sexual journey ku otro. Un soulmate no. Not necessarily, no. Dus bo por imagina dos sexo mesun kos? Bo mester por kibra kultura, tradishon i ta habrí pa krese. I e mester ta riba sexual tereno. Pa mi kontestá di biaha e pregunta ku tin riba Facebook. So e ta bisa, Kultura, tradishon ta stroba nos di eksperenshá e mihor sex ever. Yes. Lamentablemente sí. I e sex ever mi kier mar'é ku un spiritual growth, pasobra e ta nos ta bai over di e sexual energy ku ta e spiritual energy ku ta e creative energy. I kòrda, den e punto aki nos no ta papia di e bang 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 thank you ma'am sexual experience. Nos ta papia di e enlase di dos souls, anto kiko bo ta krea den momente. Mi ta wak Brian ta oh yes, go ahead. No, pasobra abo ku bo frase e bang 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 bang. Mi ta kere, mi ta kere si mi hasi full un recap di tur e biaha ku bo bisa bang bang. E lo ta un funny video. Pero um, awo, ami ke, ami ke puntra algo. Kon bo ta sali di un karmic relationship? Karmic relationship ta doomed to end. E ta kompliká. Ami a yega te den un i e tabata kasi imposibel. Ami tabata run di dje, e tabata sigui mi. Ami, no, i riba dje ami tabata bolbe bèk, pero mi no sa kon pa sali di esei. I e ta, e ta un kuestion ku bo ta kere i hopi, i hopi biaha bo ta man'é Bo ta kere ta bo soulmate, bo twin flame, abo ta manera, no, esaki ta amor di mi bida, aunke e ko ta tóxico, aunke e ko ta desesperante i e ta bira bo loko, i bo ke manera kòrta e persona den mil pida, pero tòg bo ta keda einan i bo ta kere ku ta bo soulmate. Dus, Ariana, dal bai. Yes, dus awor i Makaya for un rato, pero mi no sa si lo wòrdu menshon, mi ta trese No, nos tòg. no mencion'é, paso Tocante e net e ora e karmic. Brian i Dina tata in deep conversation, dus nos oyentenan nan rira pa. You're good. Okay, so talking about karmic ties, pa nos por comprende e palabra karmic riba su mes, si nos coge for di e eastern side, karmic ta bin for di e palabra karma. Anto karma actually means action. Dus con un hende por sali for di karmic ties, e ta becoming more aware cu bo ta den un karmic connection, bo ta pega in that kind of relationship ku eigenlijk e ta hopi afhankelijk di kon bo ontwikkeling ku bo spirit, kon leu bo a yega, kon kon leu bo a elevá bo mes, ku bo bisa bo ta bai atraé e e twin òf bo ta bai atraé bo soulmate. Fantástiko, m'a gust'é. Esei ta bunita bisa. Den e den e den e forma einana mi ta pensa ku si bo por sali for di un karmic tie, bo por Meet bo twin flame e ta e ta ora ku bo bo alma completo bo otro mitá of esun ku ta hasi bo complete of abo kuné e ta e ta yega. Yes. In my Tin experience diferente anto. memes, anto tin diferente dicho un ta bisa. Ora bo tin un, in this case un karmic relationship i bo ta sigui bin bek na dje of bo ta e no ta esun korekto, e ta bai sigui hurt bo. Te ora bo siña bo les. E punto di un karmic relationship ta ku e ta yuda bo drecha e doló i e trauma ku bo tabatin den bo pasado òf ku bo a eksperensiá. E goal di un karmic relationship ta, manera Ariana a bisa, e ta siña bo un les, e ta habri kaminda pa bo por topa e soulmate and or e twin flame. Mi ke add algo. Eigenlijk mi ke share algo, pasobra ami ta bai masha tiki mi sa share personal experience, ami a mak mei karmic connection den na pia di trabou. Anto e tabata asina erg ku ora mi drenta e persona no por traha. E ta haña un rabia, e no por traha, e no por konsentrá. No, aha, tabata tin hopi aña ku mi mester a bai HR pasobra e ta e ta bisa mi komo mi tin rabia riba bo, mi no sa dikon. Pasobra e tabata mi ami mester a siña, pasobra mi tabata den mi spiritual growth, dus mi tabata usa mi tools nan, I'm very grateful, very grateful na e soul ei ku a duna mi un safe space pa mi por a train. Pero e persona no tabata sa, ami tabata sa. Ami a train, mi sa ku mi tools nan a traha, pero ta danki na dje ku el a na mi e espasio. Asina bo mester biba en plas di rabia, shagroná i ya, whatever else. Loke Dina ta bisa bera, ami tambe a mak mei awo ku Dina ta papia, mi ta mene, ey, e 25 sen a kai. Na mi pia trabou tambe, mi tabatin karmic relationships, dus ku ku otro trahadónan, kolega, ku no ta ta klik. Ni kiko mi purba òf e purba, semper nos ta clash ku otro. Sí, tambe situashon, wòrdu yamá den ofisina, ban regla e koki, pleitamentu na òrdu. Anto e tempunan ei mi no ta komprondé. Awor den e estado ku mi ta, anto den e mentalidat ku mi ta, awor mi ta mene, oh, e ta ta un lès pa mi. Pasobra bèrdat, ora mi a kambia di trabou, mi approach pa trabou en general i pa hende i komo un lider a kambia totalmente. Dus mi ta duna danki na e persona ei ku a bòts ku mi tur e añanan, pasobra awor mi a bira mihó persona. Yes. Pasobra mi a siña e lès. Chantal, I love you. Mi tin un di nos oyentenan ku algo hopi diferente, laga nos yama asina, ok? Boso sa kaba kon mi ta. Mi ta bai lese. Mi ta bai lese. Hopi hende ta pensa ku ora nan haña e penis grandi òf e tete sanka grandi ku nan mester tene relationship ei. Carnal e se Kultura? yama. Ban papia over dje pasobra tin mas pregunta. Ban papia over e penis grandi, sanka grandi, tete grandi. Ban papia, pasobra awor tin hende ku ta bai afó pa hasi e penis grandi. Mi tin hendenan ku hopi aña kaba a hasi tete grandi, hasi e sankanan grandi. Ban papia over di nan. Okay, who wants to start? Let's do LGBTQ. Let's do you, Brian. Let me know Wa, e detaye ku wa. Nos mester komprondé ku loke ta soulmates òf twin flame, e konekshon no ta karnal totalmente, tin un konekshon spiritual. Inkluso ora ta seksual, e no ta físiko, e ta djis un konekshon energétikamente ban bis'é seksual. Dus bo no por pensa ku mi soulmate ta ban bisa Brad Pitt pasobra e ta mustra asina handsome anto e ta loke ami ta soña, si mi ta mi tin un crush riba Brad Pitt. Sugar no daddy issues pero pero ki mi ta bezig ta wak e físiko mi no ta bezig ta wak e manera soul. Dus esei ta hopi e konfushon ku ta bin den hende ku ta bisa Tin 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 hendenan ku ta obsessed nan mes ku un persona i nan ta bisa e ta mi soulmate, e ta mi e ta mi twin flame, e ta e persona ku ami kier i nos ta destiná pa ta hunto. No! Pasobra tin biaha ta e ta un kapricho, e ta un obseshon, e ta e e no ta eigenlijk algu spiritual sino ta algu físiko. P'esei tin biaha tin relashonnan, inkluso p'esei tin biaha tin relashonnan ku ora nan bai biba hunto E amor ta kaba, e e pasion, e adrenalina ta kaba pasobra e ora bo ta konosé e persona di bèrdat. E ora bo ta konosé kiko ta e kiko tin mas di e persona. Pero ya kaba ya no ta e atrakshon físiko, ya kaba bo ta konosé e persona den un nivel personal i bo tin oportunidat di wak manera hey esaki ta e persona ku mi ta kuné. I p'esei tin biaha matrimonionan ey tur kos ta promé promé ku matrimonio nan ta ay by the way nos tin un un. Un futuro esposo den grupo aki, pero pa mi sigui, si, Mi despues no ku ta nan haña bo kasa ku leuk. Mi no ta haña bo leuk. Despues ku nan kasa e ora nan ta ripará ku e e e e idea e e di soulmate òf twin flame no tabata bèrdat, tabata djis físiko. Mi ta bai Ariana, abo tin algo bisa? Sí, Pa mi ku no e ta bai bisa. Mi no ta bai op Pero no, in. no, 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 Bo no, no ta bai. no, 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 Mi no ta desei, bai no op desei. in. Loke mi kier, loke mi kier bisa di loke Brian a bisa ta di, um, wak, semper nos, dor ku nos ta spirits having a human experience, nos semper experiencia ta bai ta spiritual. Ku bo ta Asina konsiente ku di bèrdat loke ta drive bo bo bibá, this vessel, e kurpa aki, ta keda na kada ken nan eksperensia kon dip nan ta willing pa bai den nan bida. Es desir ku esei kermen ku tin hopi empty vessels, kurpanan bunita di físika, penis enlargements or not, whatever kos ku nan por a hasi aserka pa por mustra, pero ya di manera ku ta bisa ora ku bo yega N'e momento di bèrdat di konviví ku otro, bo ta ripará ku e hende aki no tin nèt nèt nada pa ofresé ku ta djis e sexual performance. Bo a pone, bo ta honest, nos tur por sexually perform si bo kai den e character di I'm going to, yes, nos por hasié bon, pero e bèrdat ta sinta ku awor si e no ta tuma e konekshon ei, awor si nos por sinta, anto elevá otro riba un otro frekuensia ku nos no mester ni mishi ku otro eigenlijk. Dus nos a bira hopi tantric e ora. Sí. E ora e tòg bo ta yega na Einan un mi ker yega. konekshon. Sigui, sigui, mi, I love you. Dus e ta, e ta, e ta, e ta atrobe si bo ta skohe, pues e karmic ties atrobe tin te maken ku bo, bo actionsnan i kon aware bo ta. Bo twin flames ku ta basikamente e ta kaba di ignite Tur loke bo ta sinti, hera e no tin ku ni bisa bo pasobra boso ta konektá asina fásil den boso telepathic waves. I despues bo ta yega na e parti di soulmates ku eigenlijk mene mi ta sinti awor ku anos mes trahando ku otro ku nos ta soul colleagues, nos ta nos ta konektá den un otro forma ku like nos ta papia dje esaki atrobe Dina ya kaba sa di un idea den ki richting nos ta bai. Pasobra nos por konsentí ku otro Nos almanan ta konsentí ku otro hopi di loke nos ta hasi, so, yeah. Bo sa no? Mi tin par di pregunta kandela. Mi ke bai di biaha kinan, pero promé ku mi bai, mi ke touch un tiki mas na tantric. E ta masha fásil. Sekso bashí, kuero, ta kaba despues di un par di tempu. Bo no ta hende, bo ke breaks, bo no hende no ta yena bo mas. Esei ta sexo carnal. Ami ke Un tap in sexo, ora bo aha, caba. un sexo cu bo ke kibra ke hende, pero e hende no ta sali di bo mente. Despues di par di tempo bo ta wak e bek, bo e bo ta haña su falta. E hende ei no tin tete grandi, no tin penis grandi, e no tin sanka grandi. E hera ta mahos tambe. Bueno. E ora ei bo sa ku bo a touch un punto ku nan ta yama seventh heaven. Esei ta e sexo 99% e real sex. P'esei hendenan kier sexo, nan ke yega einan. E alma ta asina sabí ku nan ta busk'é, pero nan ta busk'é awoki nan na sanka tete ku penis grandi. I lamentablemente di unda esei ta bin? Esei ta bin di social media of di marketing tactics ku tin afó. Sex sells. Ok, sex sells pa bo kumpra e lingerie, pa bo kumpra e takones, drechi kabei, etcetera, etcetera. Pero nos ta papiando di relationships, di growth ku bo partner, ku bo mes, the true love, the self love. Anto esei ta den e mundo spiritual, esei ta unda bo ta buska bo soulmate, bo twin flame. Bo karmic partner, bèrdat e por ta un relashon tóksiko, pero e ta un lès. E ta un lès pa bo habri kaminda pa bo sigui krese. Tin un otro pregunta, ki ora bo ta buska mas leu? Wak, e persona ku a hasi pregunta kinan, I love you. I love you very much. Ami ta kere ku sekso tin ku evolushoná. P'esei m'a kuminsá e journey kinan, against all odds. Ok? Pasobra mi, bo, seka mi bo no ta haña traditional. Seka mi bo ta haña evolution. Anto kiko ta hou dat in? Ami ta siña hende date, pero no ariba un low frequency, ariba bo highest frequency. E ora ei bo ta mas connected pa atrae bo twin flame. Bo ke un experiencia. Bo mester ta vibra halto. Y mi tin un par di mas di tools, mi ta pone bo eifonan y bo ta gara bo twin flame. Esey ta the new dating. No bay anto djis scroll left and Left and right. links and rechts. No. Bo mester ta vibrating high. Anto bo ta tin otro cosnan cu bo mester ta haciendo den humanity pa bo por haña e soul ey. Pasobra nos, esaki ta djis un vessel, manera cu Ariana a bisa. Bo tin algo mas? Bo sa keda keto. Ami kier, si, ami kier, ami kier bisa algo, so mi tambe tin un sneak peek ei, pa nos viewersnan. Dus si bo ta bisa, si bo por, por ehèmpel, bo ta haya un pareha, anto e pareha ta ta satisfasé bo sexually. Si bo eksperensia ku seksualidat ta solamente kon hopi biaha e persona lo por pone bo yega na orgasm, sin Worry ku e konekshon ta un toxic tie, pasobra bo por ta un hende ku por ta tóksiko, pero yet bo sexual performance, bo sa eksaktamente kua ta su trigger pointsnan kon pa bo por pone bin. Pero, atrobes di nos bisa si bo kita ku bo no ta bai wak e ora e tete ke sanka, ke penis grandi òf e chikito òf whatever, e ta keda na e kolekshon ku si bo por Duna e hende un orgasm djis di e vibrashon ku bo ta hiba ku e hende. Pasobra atrobe nos no ta papiando ku e mester ta e connection ta físiko. E ta atrobe nos ta papiando over di e konekshon ku kon bo ta hasi elevá e spiritu di un hende. Anto tin hopi otro diferente manera ku bo por elevá un spiritu di un hende ku e no ta solamente e satisfashon e satisfakshon òf plaser seksual. Anto hopi di nos ta yega na ora ku bo tin un pareha ku manera sèks asina importante ku it doesn't matter kiko ta bo past traumas, e no ta importante ku bo ta ripará ku por ta bo a develop un coping mechanism di addiction pa un salida. Dus atrobe hopi kos por mira ku bo ta wak e parti seksual ku no pasobra mi ta hypersexual anto mi mester haña un hende ku por voldoet na tin e right image of e right física of Bo sa e ta e ta sorry pa por splika e parti di het hangt atrobe niet af ku si bo pareha of ex lo por a pone bo bin tanto biaha of si e tin e body mas rap anto pasobra ayora atrobe bo ta hibando un experiencia solamente carnal. E visual ta asina importante ku sin e persona no tin E tete ku e sanka ku e penis asina e nana bo no e no ta bai give you that spark dus e ora eigenlijk bo tin un disconnection ku bo mes. Sí, pero bo sa mi ke konta e mesun pregunta ei pasobra nos a salta uno un pregunta prome ku e pregunta ei. E pregunta ta bisa spiritual ta uno pero si bo ex tin un mega dolo Tete, sanka, tonto ta pone bo bin djes bia. Dus bo ta bai settle pa algo menos? Bo lo no settle pa algo menos si si ainda bo ta mará na kurpa. E ora bo tin ku dal bai, sigui dal bo kabes ke e relashon tóksiko einan, te ora bo disidí it's time pa nos krese. Bo no por bai buska pa ménos si bo kurpa ta bisando bo, Mi no kier ménos. Pasobra einan bo ta. Bo tin ku honor esei. Dus, einan ta e bringamento ta bin. Mi ke bai spirituality, pero mi gusta e tete e dolo grandi. No, sigui ku e tete ku e dolo grandi. Te ora ku abo mes realisá, this is enough. Mi kier algo otro. Pero e ta bin den bo kurason. E no, e, e ta, e no ta un desishon, e ta un evolushon. Ya? Mi promé ku nos yega nan, bosonan Tin tabata tin un pregunta ot- kinan. Aha. Bara, nan solta un. Tin yen pregunta, mi tin Andy Cruz ki nada, hola ka bisa boso mag di menciona mi nomber. No, pero prome, prome, na salta un. Could you be with your twin flame and soulmate at the same time? Could you be with your Kon? twin Sorry, flame repetí and ele? soulmate? Sí, most probabel. Yes, Bo I kòrda, can. bo soulmate por ta romántiko i not romantic. Bo twin flame ta more sexual energy. Bo soulmate por ta connected to your twin flame, in that sense. Bo por tin un soulmate ku ta not romantic at all. Bo por tin un pana del alma ku bo sta, e, e, e ta, bo sta identically linked, gewoon Inexplicablemente, y e twin flame cu ora e ta one spirit cu ta pega cu otro, ora bo sa haña otro. So yeah, I think so. Ey Andy, mi a gusta bo. Si Mi Andy ta bai tin di binti mil biaha na pregunta, loke love abo it. puntra. El a bisa, el a puntra, Wait, ken wait, ta wait, wait, hipocrito? wait, Aha. Muher cu kier e dolo grandi of e homber cu kier e sanka pretá of e dolo grandi? E otronan cu no ke cay den e categorianan ey. Boso lo hode cu un homber cu dolo chikito? Wak, ami ta contesta bo, Andy. Durante e soiree nan ta puntra mi, Size matters? Anto ami ta bisa nan asina, It matters den cuar, cual edad bo ta. Si bo ta den un edat yòn, anto wor e e sekso ku abo gusta ta tin un penis grandi, dal bai, enjoy, pasobra e ta bai last a long while. Pero si bo ta den e edat grandi, anto bra e penis ta, bo tin un penis, e lo no traha pa hopi tempu, pa no e kuarenta aña nei ya kaba e no ta lanta manera bo tabata binti. Dus, dus kiko ta depende bo No, ta edad berdad. y kiko bo kier. Bo kier temporario, dal bai y e hende ta yong, dal bai, have fun. Dina, bo ta crea Sí, sí. situacion No, fastioso no. Paso kinan. asina ta? No, no, wa, Sí, ami wara, ta wara, bisa wara, mi no a algo. caba, mi no a caba. Paso e sanger tin cu circula. Ora bo ta un hòmber di edat kaba, ta duru pa e pa e kurason einan pòmp e sanger ei den e dòlò grandi ei. Dus, pa resumí loke mi ke bisa, si bo ta grandi, bo ta preferá un chikito, pasobra lo lo last longer. Ok, well. No, igual, ami ta bisa bo, mane, mane pareha, Ami ta honesto y ami ta bisa ami prefera algo no hopi chikito, promedio, pero bo sa mane ora ora ami tabata den relacionnan cu hende cu tabata tin penis grandi y e tabata e tabata bo sa tabata yega un momento cu bo ta bisa mane ay no atrobe mi mester prepara mentalmente, fisicamente, bo sa tur esey emocionalmente pa tur e proceso ey, dus e e ta eigenlijk bo sa e idea di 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 y semper mi ta bisa Porn semper a bende nos e idea di ku ey un penis grandi ta the best thing ever, no, bo ta nan ta gaña. Ami por ehempel pa mi penisnan perfecto ta esunnan ku ta imperfecto, pasobra e e idea di porn semper ta bende un penis gewoon stret, anto perfecto no, e ora nan nan tin un curve of nan tin un ko ey bo por hasi binti mil kos bo ta bai sinti sensashonnan totalmente diferente. Tambe, awo, bolbiendo bek na e tema spiritual, pasobra nos ta den e parti spiritual, bo sa, ta yega un punto ku ora bo ta bezig ta focus tantu den e físiko, bo ta focus tantu den, den, den si e tete grandi, e sanka grandi, whatever partinan grandi, um, e ta relashonnan bashí, e ta relashonnan ku bo ta yega na un punto i mayoria di hendenan ku bo ta wak nan asina bunita pafó, nan ta bashí paden. Bo ta sinta papia ku nan, nan no tin nada den nan kabes. Ta hopi dificil haya hendenan cu bo sa cu nan ta wak pafo hopi nice y y paden nan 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 a traha den nan mes, nan a traha den nan personalidad, nan a traha den nan parti spiritual. Dus keda busca e tipo di conan ey tin bia ta mi no ta bisa bo bay sali busca e persona di mas mahos cu bo ta bay haya den caya pero pero toch bo sa ora bo ta focus tanto den e e uiterlijk bo ta lubida hopi e e e e parti paden di un persona. y e ta gewoon algo bashí y e tipo di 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 sex ey bo por enjoy e hopi bo por bisa ey un muhe grandi un muhe cu tete grandi of sanka grandi ta bira mi loco mi ta mi ta have e best orgasm si pero e ta keda den orgasm ora boso caba kico boso ta bay papia kico ta bay kico ta bin next no tin nada no tin futuro cu e persona ey. Ami ke bisa algo. So, tempo ku mi ta tin 20 aña nei, e, E perception ta bunita, homber nechi, muher nechi, e Barbie and Ken syndrome, mi ta yam'e. Esey ta un relacion perfecto. Esey ta e percepcion cu nos ta haya. Mi ta ta wak parehanan cu no ta ta dje bunita, ta ta mahos, laat mi pone asina, just average den realidad, pero pa mi visual di e Barbie and Ken relationship nan ta ta mahos. Pero nan ta tin 20, 30, 40 aña feliz. Awor cu mi tin 44 aña y mi ta mas verdiep den e spirituality, bo ta educa bo mes sexualmente, no solamente riba e intimidad, pero gewoon tur cos rond di dje. Y nan ami bo tap in, paso ki nan Andy tambe puntra algo over di sexual frequency, over di ora un hende ta satisfiable sexually, per un caca, kiko and now. Well, si e ta satisface bo sexualmente, esey so, e ora e ta empty sex. E punto di un relacion pa bo crece, pa bira miho, ta cu den tur area e ta satisface bo. That's the point. Ora nos papia di spiritualidad, di sexual energy, the vibe, the high vibrations, esey ta importante. Back to my Barbie and Ken syndrome y e pareha mahos. E pareha mahos, mi ta 100% sigur cu un relacion intimo, no sexual carnal, pero intimo, ta un asina fuerte cu esey ta sigui laga crece, amor crece pa nan mes, di nan mes y di otro. Pero e Barbie and Ken syndrome, nan ta bashi, nan ta mustra bunita, ma ne bisa, gravity sucks, no? Op een gegeven moment, e cuero, tur cos ta cuminsa bay abou, bo mester di plastic surgery, etc. Pero esey ta tur cos. Nos ta wak e stars nan cu ta asina happy, zogenaamd pa wowo di hende. Pero en realidad ta otro. E pareha nan cu ta last lo mas largo den e Hollywood world, ta esunnan cu bo no ta tende di nan, cu no ta live in the public eye, paso nan ta respeta e importancia den relacion. Dus, na bo pregunta di kiko ta un healthy sexual frequency per week, per month, ami lo bisa daily. E sexual frequency ta algo no necesariamente cu bo tin cu proyecta riba un otro persona. E ta e energy cu abo mes ta proyecta di amor cu bo tin di bo mes y cu bo ta shine out y bo ta atrae anything and everything that you want. Juist. Mi kier bisa esaki tambe. E vessel aki no ta Dina bisa, ciencia ta bisa, 30% e ta di bo totalidad. 70% bo no por wak cu wowo aki. Pero tin otro machine cu ta calcula, cu ta saca portret di etc. Etc. Nos ta bay cirurgia ariba e 30%. Nos ta haci sex cu e 30%. Anto e 70% bo? E parti di mas grandi di bo. Pero nos no a wordo educa. Esey nos ta haciendo walking pa teste, yega y nan comprende y sinti cu ta mas cu curpa. Ta mas dushi cu curpa. Y no tin nada di haber cu curpa. Esey nos ta, esey nos tin anochi na aki eigenlijk. Correcto. Y, ja, laga mi caba di Barbie and Ken cu pareha mahos, maar mi bisa Andy nan, to your point, mi no ta judge. E ta eigenlijk, e tempo ni ora mi tata young, mi no tata sa miho. Esey ta loke ta wordo, nos ta wordo indoctrina cu esey ta e perfect picture, pero realidad ta otro. No ta worry si ta mahos, bunita, grandi, alto, tete grandi, sangue grandi, chikito, that doesn't matter. E ta conexion cu bo tin cu e persona. Bo twin flame no tin un checklist kiko si, kiko no por. E twin flame tin bo soul connection. E ta bo spirito e mirror. Dus e no tin nada di haber cu looks at all cu no. Pero ja, mane, José Luis a bisa, duna Andy un free discovery session, Dina. Si, esa, tin mi number di telefon. Djis bisa mi. Mi ta manda un link. Si, hopi great. Kiko ta e realidad? Realidad di kiko, Andy? E realidad di esaki loke nos papia di dje ta cu e ta biba tur dia. Every single day. Tur hende tin nan twin flame. Bo ta topa mas ku un soulmate ben den bo bida. I bo ta bai topa e karmic partner ei ku ta bai hasi bo bida ondersteboven. Ata Brian papia di dje, mi ta ta kore bai for dje pero ta bin bek i mi no por a let it go pasobra ainda bo no a siña bo les. Una bes ku bo ta fuerte sufisiente, bo a krese sufisiente, bo a siña bo les, bo por let it go i bo ta satisfied ku esei. Paso bo ta sinti, wara, e growth t'ei. Ora ami a papia di e karmic relationship ku ami ta tin di na trabou, e no ta ta seksual, pero e ta ta un un relashon ku a siña mi un les pa mi por a habri kamindanan pa ami por sigui krese. Dus, e realidat pa mi, mi ta kere pa nos tur kinan awe, ta ku e soulmate, e twin flame, e e kindred spirit, e karmic partner, diferente manera ku nan ta yama nan, e ride or die or the life partner, the right place wrong time, the gap on and off again, the toxic one, the support system, tin asina hopi definition di e tipo di mates nan ki, bo ta bai topa nan den bo bida mas ku un biaha. E twin flame, ami personalmente ta kere bo tin un, Dina a konta e story ku e e pareha a fayesé anto e ta kere ku tin un otro. That's possible. Ami ta kere ku tin e reincarnation. E ta Paso buscando. e twin flames nan tambe ta bisa ripetidamente, bo por topa bo twin flame, pero bos no ta kla pa meet i bos ta sigui boso kaminda te ora bos ta kla pa meet. Ami ta tin e placer di tin esei tambe. Mi a topa ku mi twin flame sin kuminsá. Nos a bai nos caminda apart. Ora nos a papia di dje awendia, nos a bini, really? You were in the same room? Yep. Pero nos no ta cla pa topa. Y awor nos a topa y bo ta wak con nos ta balansa otro cu abo tin bo growth, abo, ami tin mi growth, nos tin nos growth hunto, we need our separate time, pero nos ta ey pa otro. Dus, yeah, there is a reality in that. Sí, mi tin. Andy atrobe ta puntra, Kiko ta e realidat? Aha. Awo Ariana val uit, pero e ora e bin e ta bai kontestá. Mi, Tantra ta bisa, 1% ta e sekso bashí, laf, atbroring, sin sunchi. Esei ta e 1% ku no ta realidat karnal. E 99% ta e sekso rommelig, kandela, sunchi, yen boroto, yen zonido. Esun ku ta yena bo, esei ta e 99% i e ta e ta e realidat. E ora ei bo ta habri un kortina. E kortina einan, p'esei mes ora bo kaba bo tin e tipo e seksonan ei, bo ta sinti different. Bo ta sinti yen, bo ta sinti energized, bo ta sinti bo por kontra henter e mundu. E ora einan bo ta tap into loke ta pa bo, kua ta creativity, e E best seller books of songs te ora e actor of e songwriter te ora e ta haña nan best song, nan best seller. Nos no ta ta usa e energia ei. Awor e buki Think and Grow Rich ta papia di dje, di hendenan leaders, hombernan leaders ta usa e e sexual energy ei pa gana placa of gana loke nan kier. Si bo manifest, si bo ta make sure cu e vibration ei ta halto, bo por yega unda bo kier den bida. It's a fact. Berdad, bo tin e hendenan of e, como ta bisa, e criticonan ta bisa e ta tur e lanterfanter of e opatri, manera mi tata ta bisa, opatri this, opatri that. Pero e realidad ta cu it, it works. Si bo ta kere den algo, si bo ta believe, si bo ta pensa riba dje tur dia, bo ta focus riba dje, it will happen. E por tarda un siman, un dia, un aña, whatever it takes, pero e lo pasa. Positivity ta algo impresionante. Mesun cos cu e flip side, negativity, cuanto di bosonan den boso trabou tin un persona cu ta daña ambiente pa tur? Dicon nos ta haci con e? Mi a manda e www dot successbliss dot com, dubbele. C dubbele S dubbele Z. Check kua ta e mentor ku bo ke un free discovery kuné. Anto Andy, bo ta bai kis ami. Anto e hasi nos ta papia mas durante e discovery session ei. Sí. I na bo último pregunta, Andy, e sekreto di 50 aña di matrimonio felis ta komunikashon. Open communication every day. Oh, and by the way, bis'é tur dia mi ta stima bo. Bo ta bunita, danki, mi ta aprecia bo. Duna e di curason pero humilde y sincero. Si. Brian. Ami, ami kier a, ami ke djis kier a duna un conseho. Mi ta recomenda hende no stress ta busca e soulmate of e twin flame, nan no stress cune. Y cu cada bia nan conoce un persona ta un un journey nobo. Ma wak den e comments Jose a bisa tin biaha hende no ta e destiny ta djis parti di e journey. Y esey ta berdad, e ta e ta eigenlijk Cosa tin bia nos ta conoce un hende y ya caba, ami ami por ehempel mi ta mi ta admiti e ta pasa mi hopi, mi ta conoce un hende y ya caba mi ta makina mi mes cu e renchi, e cas, e cacho, e famia, e dos yiunan y tin bia nos mester relax mas y biba e momento, no purba di adivina si e persona cu bo ta cune e ta bo soulmate, e ta bo twin flame, djis build bo spiritual growth anto Purba di konektá ku e persona ei den un den un parti spiritual, pero no mester bo no mester haya bo twin flame òf bo no mester haya bo soulmate òf no spera no tin yen divorsio awe nochi pasobra nos a bisa si bo bo por haya bo twin flame anto ya kaba no abo no ta mi twin flame laga mi bai no pero take it easy enjoy the moment disfruta di bo pareha disfruta di e momento pasobra bo no sa kiko por pasa mañan bo no por wak mane e e e meneer aki ku tabata tin su twin flame ata el a muri anto ay sorry pero pero bo no sa bo no sa kiko por pasa dus relax enjoy the moment. I totally agree. Brian, e hecho ku vooral si mi papia di nos muhénan. Di chikito nos tin e picket white fence, ke kas blanco, the prince on the white horse, e e e ilushon ei ta wòrdu imprim imprim indoctrina, I don't know the word, den nos kabes i nos ta biba ku e ilushon ei. Just chill out. It doesn't exist. It doesn't exist. It does not exist. It doesn't exist den e e plaatje ei. E ta existi den bo mundo. Mane di bo ta. Bo prince on a white horse no necesariamente ta un prins riba un cabai blanco. Di Ariana bo ke bisa algo pero prome ku bo bisa algo mi kier a djis bisa over esunnan ku a contesta e poll nos ta na 81% si a conoce nan soulmate. Hopi great! Sigui contesta. Mi ta curioso pa sa prome cu nos cera awanochi cuanto di bosonan a topa boso soulmate. Ariana? Yes, so awor nos ta papia over di e parti di no no pone asina hopi peso riba e parti ora cu bo ta bay conoce, dus in the search van bo kier haya bo twin flame of bo soulmate, anto bo ta bay den un buskeda. Anto dor di kon nos a wòrdu lantá ku nos tin hopi influensia di loke ta novela, romantisismo, kon romantisismo supos di mustra, anto nos a nos a yega na e parti di pèrdè e esensia ku eigenlijk bibando un un bida ku erótika. Anto kiko erótika ta hasi ora den bo bida ku boso atrobe dor di pornografia, ora bo skucha palabra erótika bo ta pensa pornografia, kosnan eksplisit, pero ya e no ta esei, e ta mas bien bibando bo bida ku pashon. Anto ora bo ta biba un bida ku pashon, ku bo ta hiba e konekshon einanan, bo ta bo no ta ponele òf ta den verwachting ku e hende mester Bo ta mas bien bo ta den un balance state ku e date ei ku bo ke, bo a pens'el, bo a manifest'e asina bon pasobra bo ta living in passion with your life. Bo ta tòg kanando den alignment ku eigenlijk loke bo ta desire. Anto no loke bo ta desire karnal so, pasobra esei you know everybody can get that like that, you know, with the body, with with not, with cash or with not, pero di e hoog vibratie einan no. Dus si esei mi ta kier a Sí. mi kier a Mi bisa. kier a share algo tocante di es e pareha cu 50 aña bon biba, bon matrimonio. Tantra, sexo tantro ta bisa, tantrico ta bisa e dos almanan aki pa nan haci e amor. E sunchimento mester ta deep. Hopi matrimonio nan no ta sunchi mas. Nan no ta tin e French kiss. Laga mi pone bunita paso Andy lo bisa rankalenga. Nan no ta tin, nan no ta. Chupalenga. Aha. E mester ta rommelig, e mester ta yen di scupi, e mester ta pasiona. E ora bo por wanta te na tanto tempo di matrimonio. Pasobra si bo lag'e bai, e almanan ki nan no ta uni mas. Nan no ta, pasobra nan ta bira un dor di e aire. Dor di e aire ku ta pasa den bo boka, nan ta bisa e ora e almanan ei ta uni. Sí. Ok? Dus bo mester hasi bon uso di e parti ei. Vooral e sunchimento. Sí. Di tur sort di manera. Si bo no sa, hasi Pasa? un discovery session ku un di nos. Andy, you're Mi tin bisa mi hilarious. mi Mi tin ku mi bisa ker a bo. Andy, ma komentá echt riba gosa kon bo a biba ku Escucha. nos awe nochi. Ay, sorry, Elena, m'a onderbreek bo. Go ahead. Sí, mi mi tata ker a bisa dus pasobra mi wak el a komentá over di awo si e e tete òf e sanka i kai òf you know anto si by that point bo ta den sinkuenta i piko aña di marriage anto e tabata basá riba e physical attraction anto e ora si e That's ta a bo ta weird ripará ku marriage. eigenlijk yeah no pero e ta E hopi ta wanta. hende ta bai zo lang derin faking it ku nan nunka a hiba e konekshon na por a siña konosé e e persona, dus no su kurpa, pasobra bo por siña ful anatomia tur kos yada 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 pero bo no tin e connection with the spirit. Book un discovery session. Mi ta Andy, kere. ma echt gosa bo awe, di bera. Bo pregunta ta tremendo. E pregunta ku bo puntra kinan, kiko ta e scenario di bèrdat ku bo presentá na un mucha di diesocho aña? Ora, bon, diesocho aña, diesun, diesdos, whatever edat, ora nan ta yong ku nan no a eksperensiá e bunitesa di enkontrá bo soulmate, twin flame, karmic partner, mi ta kere, ami komo mama ta struggle kuné pa buska e palabranan bon, dus e ta un enseñansa pa mi tambe, mi ta kere bo mes ta honesto ku bo yunan. No laga nan kere den e placha ku nos tur a lanta kuné òf kiko nos mayornan a pone den nan kabes ku kiko ta korekto, bo mester kasa, bo mester haña yu, bo bo ta muhé bo tin ku keda kas, etc. No, bo tin ku duna e mucha e oportunidat pa e krese, pa e stima su mes, pa e konosé su kurpa, pa e sa kiko e kier, kiko e no kier, kiko e mester, kiko e no mester, I si e ta buska e pareha, hòmber, muhé, whatever it may be, e mester ta open i mester rekonosé si e persona aki ta fake, si e por persona aki ta humilde, si su kurason ta genuo. Tur e kosnan ta importante pa bo papia ku bo yunan. E no ta fásil. Ami tin yu di diesun aña i ku mi pareha e tin su yu di diesocho aña, dus Ami a wordo tira cu un 18 year old, con bo ta splik'é cu e guy cu e haña no necesariamente t'esun for the rest of your life. E ta un fase, bo ta siña, bo tin cu siña di e persona bo conoce, no solamente como un sexual partner, pero e personanan cu bo ta encontra den bo bida, bo tin cu siña di nan. Ami no ta tin e privilegio cu mi mayornan a Papia ku mi den e forma aki. Ami a eduká mi mes i mi por sinta papia ku nan, have an open conversation di tur hende bo konosé den bo bida, tur motibu bo ta konosé nan. Bo mester por pinpoint ki e ta. E kuater personanan ku tin den e podcast aki, mi a nan a krusa mi kaminda for a reason i mi ta duna danki pasobra tur Tur bia mi papia ku Brian, ku Ariana, ku Dina, ora nos ta huntu, mi ta sinti mi mes ta krese. Pero mi ta open p'e. I nan tambe ta yuda mi flow. Dus ku bo yuna mi ta kere bo tin ku hasi mesun kos. Bo tin ku dig deep den bo mes, bo tin ku siña stima bo mes i sa unda bo ta pará, pa bo por papia ku bo yunan derover. Ami kier a add tambe riba e pregunta ei. Mi gusta kon abo ta hasi es, Chantal. Chantal ta trece su e yu di su pareha den su soireenan. E mucha muher ta sinta einan cu aandacht, e ta sigui tur nos cosnan. That is nice. Maria ami tabata tene ora ami ta tin diesocho aña. Pasobra hopi cosnan bo ta elimina pasobra e ta scucha y e ta bin puntra bo. Dus, of e ta, of e ta busca informacion ariba Google, tambe por. Sí. Dus that is nice. Si bo ta kere bo mester ayudo, book un soiree. Bo ta bisa e muchanan ta 18 of 15, nos ta yuda Nos bo. ta yuda bo. Na, to, un pregunta, ki ora bo mester kuminsá? Ami ta bisa tur ouders, bo yu muhé a menstruá, bo mester kuminsá papia. O, eigenlijk si bo wak e levelsnan, na 2 aña kaba, ora e mucha kuminsá papia, e mester por rekonosé e partinan íntimo. Mi ruman ta konta mi, su kasá, nan haña un buki ku ta papia over the sexual anatomy, di un forma di mucha, e ta papia over di seks. Anto bra mi ruman nan ta baha di tres yu, anto yu hòmber ta bis'é: "Oh, mama, bo tin un baby den bo barika. Dus papa su penis a bai den bo vagina." Nos ta papiando di mucha di 4 aña. I berdat, e ta impreshonante ku di un forma hopi normal, di un forma speels, bo ta papia ku bo muchanan di un tópiko ku zogenaamd un tabú. Terwijl ku no ta berá. I, juist. I nos ta yuda bo ku esei. Dus nos ta wanta bo man, abo huntu ku bo yu, nos ta nos no ta inform'é, nos ta wak unda ta i gui'é i abo ta bai bo kas, sigui gui'é. Korekto. Yes. Lovely. Okay. Ami wak. Nos Oh, a yega nos na a pasa final di- ora kaba. Oopsie, nos get Sí, mi excited. taba mi taba wardando pa timekeeper bisa algo, pero timekeeper no bisa nada. My Timekeeper bad, ta sorry, I on. got excited. Well, Nos por sigui henter anochi, no, pero. sí. Danki, Hey, promé ku Andy, pa nos tur preguntanan. You were awesome. Brian, abo ke bisa algo? Sí, promé ku nos sera, nos ke duna happy birthday na Jeff! Happy Yay, birthday Jeff, happy to birthday. you. Happy birthday to you. Happy birthday, Hopi pabien, happy hopi birthday. bendishon. Sí, danki, Jeff. Na tur nos oyentenan awe, tabata un plaser pa ta ku boso. Dina, Ariana, Brian, always wonderful to have you. Nos ta spera boso aki 2 siman, nos ta back na Soppy Mix, 8 di anochi, riba Wednesday Night for Lovers. Si bo tin pregunta, subi riba successbliss.com. Anto pa check e mentornan. Book your free discovery session. Nos por yuda bo, nos por guia bo ku mil amor. Book that soirée pa bo yunan. Si bo no sa kon papia over di sex ku nan, nos ta yuda boso. Nos ta deseá boso tur un tremendo anochi. Danki pa ta. Te aki 2 siman. Ciao, ciao.